Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nok ajok mai ambik gapo ni? Ore hok mudoh terlupo, ภาษาไทย dio panggil kato หลงหลงลืมลืม. Mudoh terlupo, tok gotu terlupo situ, tok sini lupo, sini terlupo, mudoh terlupo. Meme kito ore tuo doh ni mudoh terlupo nah, tapi kalu ado satu caro gi buak wi kito tu sehak, peringate kito tu jange mudoh terlupo sangak tu, kito mai ambik aka lima weh. Ni aka lima nipih ni, pokok lima nipih ni supi tane ni. Ha. Daung dio tok pernah ado mano sebab buak tubik daung tek. Ha. Ni aka lima nipih. Pohong lima nipih ataupun มะนาว. Pohong lima nipih ataupun มะนาว. Kito ambik aka dio ni, mai rebuh minung. Dio buak wi kito tu sembuh nyakik mudoh terlupo. Kito tengok aka dio ado dok. Mesti keno ado aka nah, pohong kayu gapo takdok aka nah. Tapi hok kato ado takdok tu duduk mano? Ha ni. Ha ni, beloh ni. Okey. Ha ni, aka dio ni. Okey. Ha tu. Okey, ni aka dio. Ni, napok ni aka dio ni. Tapi nok tunjuk kito tengok. Tu aka dio tu putih-putih tu. Ha tu, ni. Ha ni. Ayoh jugok weh. Okey. Ha, tu dio, buleh lah. Aka lima. Lima budu ataupun lima nipih. Ni nah. Kito ambik aka yo belah ni, kito gi rebuh. Untuk wi kito sembuh nyakik mudoh terlupo. Ataupun ore panggil kato หลงหลงลืมลืม. หลงหลงลืมลืม, Supi nok basuh dale tin ni sikik. Basuh pasir dio. Tok parok air ni sangak. Okey. Air ni kito ladung air huje taruh dale kebun untuk buak basuh tange, basuh gapo mudoh. Okey, cuci. Supi ado tin tok serato dale kebun wak Supi. Sebab mudoh basuh tange, basuh gapo, hok ni tin bajo. Hok duk jauh-jauh nu, air biaso, tok-tok belako. Kito ladung air huje taruh. Bo biar-biar huje, kito buleh mai guno. Nah, mudoh-mudoh. Kito ambik mari satu ni. Ore panggil kato aka lima. Lima nipih ataupun lima budu. Pah pulok buak belah mano tu, kito gode sikik nah. Gode sikik, Supi gode. Dio pecoh sikik. Okey, Supi gode dio pecoh sikik. Pah Supi basuh semulo. Kito bubuh dale bekah. Kito buh air 1 liter. Kito buh air 1 liter, kito tudung. Ore hok mudoh terlupo weh. Okey, dok. Air ore mudoh terlupo. Oh. Mudoh terlupo ni satu perkaro jugok. Mudoh terlupo. Hati stah. Ore ภาษาไทย dio panggil kato ขี้หลงขี้ลืม. Di bahaso Inggeris dio panggil kato Alzheimer nah. Kito usaho dulu, Tuhe nok bagi kito berapo persen tu, setara mano tu ikuk lah. Tapi kito usaho dulu nah, kato di hari ni kito usaho. Bilo kito jadi, satu-satu perkaro hok Tuhe cipto kepado manusio ni, meme dio ado caro uka. Walaupun jadi masalah gapo, walaupun jadi nyakik gapo, dio ado caro uka. Tuhe bui sekali lah. Supi nok wak banding supo denge kito dok royak dale royak itu dale Quran kato, lalak seko tu di kaki kane dio ado biso, di kaki kiri dio ado ubak tawa biso. Sebab tu Tuhe buak gapo-gapo tu, buak nerako, buak syurgo, buak male, buak sie hari. Buak ore jahak, buak ore malek, buak ore baik, buak ore boroh, buak ore kupik, buak ore karuk, buak ore baik, buak yo jadi ore panggil kato sego satu, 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 ado kiri kane, kiri kane, ado taning sokmo nah. Sebab tu di hari ni meme kito jadi penyakik gapo-gapo tu, kito tok tahu kato dio nok uka denge gapo. Sebenarnyo Tuhe bagi taruh siak doh kato kalu belah ning uka nge gapo, belah ning uka nge gapo. Cumo kito keno ngaji sikik lah. Supi di hari ni pun duk ngaji, duk kaji, duk ngaji, duk baco utuk nok wi buleh ilmu banyok-banyok lagi, sebab Supi diri pun ilmu takdok mano jugok lah. Ilmu buak Supi sendiri pun buke ore ado ilmu banyok. Sebab tu di hari ni keno duk baco, duk kaji, duk baco hari-hari. Nah, takdok bereti jugok Supi pun, semuo duk baco. Sehari-sehari tu baco lagi, jawab chat lagi. Lepah tu komen lagi, post. Oh, banyok kijo jugok. Lepah tu kijo lain lagi nah. Buke Supi buak klip karo, Supi keno buak kijo cari duit utuk bela anok bini lagi nah. Ha, tu keno buak jugok. Ado sikik sebanyok lah. Lepah tu pokok-pokok kayu hok ado duk buak beneh tu, sedaro duk mari mitok beli tu, buleh hasil kok Supi sikik sebanyok lah. Lepah tu kan nok mari ambik kutuk wak guno tu Supi takdok jua lah. Pakak ikuk demo nok ambik daun kadok, ambik gi make setaro mano pun ikuk, demo nok ambik gapo ambik gi make, ambik guno, Supi hadioh nah. Tapi ado setengoh-setengoh hok benih pokok-pokok kayu hok susoh-susoh seperti buoh ting, pokok ting dek belake Supi ni, pokok ting ni nah. Ha, Supi duk anggo tu, demo mari mitok beli, Supi jua. Itulah buleh tulung ekonomi Supi sikik nah. Sebab gapo Supi pun keno bela anok, bela gapo jugok nah. Keno nanok, keno gapo. Sebab hari ni tu ado ore duk ado order nah. Itu buoh ting. Sebab buoh ting ni dio pokok dio, dio buoh dio di atah tanoh nah, Supi nok tunjuk tengok dekak-dekak. Itu buoh sajo-sajo tu buoh dio di bawoh. Ha. Bele-bele duk tunggu air gelegok, gi tengok bele-bele. Ni ambik doh hok masok, lepah ni dio buoh. Ha. Ambik abih lah lek bawoh tu hok masok. Lepah tu duk buoh. Dio ko naik, ko naik, ko naik, ko naik mari nah, buoh dio ni. Ha, ni hok demo order, anggo hok takdok order pun ado, anggo taruh. Sebab nok anggo nok tubik aka tu, pah kito nok keno buak wi dio sembuh tu dulu. Dio gagoh kuak dulu, baru buleh wi bagi kepado sedaro. Kalu dio tok gagoh mano, Supi tok bagi kepado sedaro, Supi bimbe takuk mati. Tane tok panda tu. Lepah tu pokok dio tok sihat, mati. Gelegok lah ni. Okey, gelegok lah ni. Katuk. Oh, bau sedak weh. Tok seko kato aka lima ni bau sedak. Bau sedak. Make sikik dio, panah. Ha tu. Raso belah mano. Hok ni tok che wak Supi suko minum. Dio kato aku suko sangak. Kalu aka lima, aka lima nipih aku suko, dio kato. Make raso ceroh mato, minum raso ceroh mato, dio kato. Bismillahirrahmanirrahim. Pahik weh. Pahik sikik-sikik. Buke pahik sangak, pahik sikik-sikik. Pahik sikik-sikik. Tapi sedak. Pahik-pahik lemok-lemok. Mudoh-mudoh nah, kalu kito ado pokok lima, kito ambik aka lebuh, 2 minggu sekali ko seminggu sekali kito buleh buak utuk kito ni buleh proses otok kito jange jadi penyakik Alzheimer. Mudoh-mudoh lah, insya-Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.